Биографсем пултаруллӑ ҫак ӑсчаха 20-мӗш ӗмӗре тӑвакан тесе шутлаҫҫӗ. Ӑнах электричество саманин ҫынни теҫҫӗ. Сӑмах Никола Тесла пирки пырать. Шупашкарта ӑна халалласа палӑк уҫрӗҫ. Палӑк Иван Яковлев проспектӗнчи ВНИИР предприятие хирӗҫ ахаль вырнаҫман. Ҫывӑхри сквер та пултаруллӑ ҫак ҫын ячӗллӗ пулӗ. Никола Тесла электротехника тата радиотехника тытӑмӗнче палӑрнӑ инженер-физик. Вӑл токпа ӗҫлекен хатӗрсене тӑвас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ. Тесла ячӗпе магнит юхӑмӗн тачӑлӑхне виҫмелли единицӑна ят панӑ. Нумай ӑсчах Никола Теслӑна Леонардо да Винчипе танах пур вӑхӑтри гениллӗ ҫын тесе шутлать. Унӑн ӗҫӗсем электротехникӑна аталантарма витӗм кӳнӗ. Никола Тесла питӗ ӑста ҫын пулнӑ. Пӗр-пӗр приборӑн шалти пайӗсем епле вырнаҫнине вӑл ӑна уҫса пӑхмасӑрах курма пултарнӑ. Тесла энергие пралуксӑр куҫарас идейӑна пурнӑҫа кӗртессипе нумай ӗҫленӗ. Унӑн тӑрӑшӑвӗ харама кайман. Паян ку идейӑна ноутбукпа мобильлӗ телефонсенче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Палӑк авторӗ АБС электроертӳҫи Ненад Попович. Вӑл ӑна туса лартма Серби скульпторӗпе ҫыхӑннӑ. Проект авторӗсем ҫак скульптура ҫынсене ӑслӑлӑхра ҫӗнӗлӗхсем шухӑшласа кӑларма хавхалантарасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков.